si thôn lôn mưa tép subuh maghrib lôn doa wajan lôn jasa poma yang katrip sakit lam tiga lam penjara lon di sino ngenrakan mafia menyok kasus macam-macam bacara minta belanja. Na yang sawit getah gaya, na yang sabena yang ganja, na yang kasus rampok Honda, urin motetan muhoga, kasus lon sinde di kampung, lon piak bakung malam pesta, sinan ke ulun ke hukum, rapsiton dalam penjara. Hudep susah senengui kuto sakit asotan so kira epo malon ne pesampo ne kire musik reida tanong blang harapat publong entu dalam penjara jinolon jade mepalo rugo masa muda opa hakim yang mulia pajan lon ne pegot cara betre ple ulon ne hukum di kampung lon tinggai cinta oh ya Allah oh ya Rabbi ben bilon lam derita cobaan yang kan uji lon hadapi ngan mata. Hudep susah senengui kuto sakit asotan so kira epo malon ne pesampo ne kirim musik reija tanoh blang harapat publong entubuh dalam penjara jinolon jadeh mepano rugo umum masa muda gaselon side di kampung bungong dalam ulam desa kadang nasimpanan lain selain cinta kakanda cut bang rela dek mekawin ngan urang lain tak cinta ngan cut bang pihana mungkin karena lon narapidana karap siton lon meratip subuh maghrib lon mendoa.